sensation that I could be brave. Is there anything good on the radio? Turn it up loud and let me know how it used to be before anyone heard of you and me. I'm feeling good, I'm feeling great. Running out of town just to celebrate. But fortune's here to stay. A one-way ticket to a better day. A rocking chair and a glass of wine. In the shade of a tree and I'm feeling fine. There's not a lot to ask when life is going by so fast. One breath away. Step up and say, hold on to what is real. The love you feel is はい、急に喋ります。今からですね、ニューヨークとボストンに向かいたいと思います。今回はですね、クルックさんと、なんとアメリカ観光局の GoUSA さんとのコラボになります。大変貴重ですね。すごいなと思います。それではまず、ジョン・ F ・ケネディ空港に向かいたいと思います。I'm chasing shadows around the place. It shouldn't take long now in any case. As long as there is light. はい、ということでサンフランシスコから約5時間のフライトで、ジョン・ F ・ケネディ空港到着しました。今からですね、空港直結の TWA ホテルというホテルに、移動したいと思います。This train will stop at airline terminals 1, 4, 5, 7, and 8. Stop. Look around and please take all your belongings. はい、ホテル到着しました。なんかすごいレトロフューチャーな感じですね。外観もすごいですね。Somehow I just never learned. In the back of the schoolyard where we used to play hide and seek.はい、お部屋に到着しました。すごい素敵な内装でございます。ベッド周りが特に可愛いですね。
壁のポスターとか枕元のライトも可愛いですね。そして窓からの景色はこんな感じでございます。今ね、ちょうど日が沈む頃ですが、綺麗ですね。この TWA ホテルは、以前ターミナルとして使われていた場所をリノベーションして、ホテルとして、生まれ変わったそうです。この鉛筆も可愛いな。この細かいなんかアイテムが全部可愛いですね。そして、バスルームは、シャワーになっていて、このね、洗面台のライトがすごいですね。女優ミラーって感じですけど、ものすごく明るいです。はい。今回はこちらのホテルに、一泊しまして、明日はまた、ニューヨーク市内の別のホテルに移動したいと思います。その後、ボストンも移動して、全部で4泊、旅行 Vlog お届けしたいと思うので、ぜひ最後までご覧ください。Nostalgia is my second nature.
はい、おはようございます。2日目の朝です。このスペースすごい素敵ですね。インテリアがとてもいいと思います。はい。今回、利用する、Klookについて、お話ししたいと思うんですが、旅行レジャーの予約サイトになっていて、eSIM、空港送迎、美術館、遊園地など、幅広いサービスを扱ってます。事前にアプリから簡単に予約ができて、しかも日本語表記なのが、嬉しいなと思います。あとこのアプリがねとても見やすくて、こんな感じで今日は何をするかすぐに分かりますし、基本この、スマホを見せるだけで、入場できたりしますので、チケットの、紛失の心配もないかなと思います。今回の旅行ではKlookで、予約した観光やアクティビティをメインにご紹介していきたいと思います。またこちらのクリエイターコードTWAロゴを使うとKlookで、さらにお得に予約ができますので、ぜひチェックしてみてください。Well, you can earn some good husband.はい、車で移動してマンハッタンに着きました。今から次のホテルに向かいたいと思います。So let's not waste another minute. Hey, it's alright now. Listen to such a beautiful sound. Hey, it's alright now, but I don't know
はい、急に喋ります。これからですね、ブロードウェイミュージカルのウィキッドを見に行きたいと思います。ミュージカル見るの初めてなんですけど、しかもねブロードウェイということで、とても楽しみです。はい、ウィキッド、とても素晴らしかったです。特に舞台装置がすごくて、限られたスペースでなんであんなに滑らかにシームレスに、シーンを切り替えができるのかすごく不思議でした。あと、席と、ステージの距離も近いので、俳優さんたちの表情もよく見えて、とても、素晴らしい作品を、今回見ることができてよかったなと思います。Does she notice the things I notice? How she practices piano on her thigh, imagining the keys inside her mind. Does she notice the things I notice? How her eyes wander the room when it gets quiet, searching for solutions in the silence. But I'm here, I'm here. Won't she turn around? Won't she look at me? Oh, please, won't she notice me? はい、ホテルチェックインしました。今日はこちらのホテルに宿泊をします。I want her to notice. すごく立地がいいホテルで、ニューヨーク近代美術館MoMAも、歩いてすぐ、行くことができます。窓からの景色はこんな感じです。21階のお部屋になります。Inside the shadows, but I'm here, I'm here. この後ですね、この近くの、レストランで食事をして、その後ですね、ニューヨークの美しい夜景を見に行きたいと思います。You and I, we met a Tuesday morning, sun high in the sky, and I felt free. You did your best and I ignored the warnings. Fair enough, I guess I didn't wanna see. I wanted an adventure, I wanted something new. I gave you half my heart and figured there is just no trust in you. Fool you, I will fool you, I will fool you, 'cause you're never gonna care.
these cups. You and I, we tried so hard to make it. You promised me that you would never leave. But time and time again, I knew you'd break it. You said, honey, it's just the nature of my being. I wanted it. はい、美味しい食事でございました。これからですね、エンパイアステートビルに行って、ニューヨークの素敵な夜景を楽しみたいと思います。 There's no trust in you. Fool you, I will fool you, I will fool you. 'Cause you're never gonna get this thing. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. はい、86階に到着しました。わあ、すごいな。 Who makes her happy? I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. 86階でも絶景が広がっておりますが、今回はですね、さらに上の102階まで登ってみたいと思います。 She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be. はい、102階に到着しました。すごい眺めですね。エンパイアステートビルは14年前ぐらいに、来たことあるんですが、その時は86階までしか行ったことはなかったので、今回一番上まで、来ることができてよかったです。 Hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. She will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know. はい、おはようございます。3日目の朝です。今日はですね、今から、船に乗って、ニューヨークの街並みを楽しみたいと思います。こちらの予約もクルックから行いました。
and 7 days late. New York
今アムトラックの中にいるんですが、こういったカフェスペース、そういう車両もあります。日本ではあまりないですよね。はい、急に喋ります。ニューヨークを出発して、約4時間、ボストンに到着しました。ボストンはね、初めて来ました。はい、これから、ホテルに移動したいと思います。はい、ボストンのホテル到着しました。今回宿泊するのは、ザ・ボクサーというホテルになります。今回は、こちらのホテルに2泊したいと思います。はい。もうね、今日は結構遅い時間なので、早めに休んで、明日から観光を楽しみたいと思います。はい、おはようございます。4日目の朝です。今からですね、ボストン市内にある、カフェで休憩をして、その後、観光を楽しみたいと思います。今回の観光は、ボストンシティパスという、観光パスを使って楽しみたいと思います。はい、これからボストンのクルーズに乗ってみたいと思います。昨日もニューヨークで、船に乗って景色を楽しみましたが、ボストンもですね、船の上から、街並みを楽しみたいと思います。
Just like flying, no denying. I know we won't be late. Sky may be gray, there might be rain. I have to say, I know I do lean on faith. Oh, darling, you know, wait for me and I'll come home. It's not a simulation. I'm still dreaming, falling deeper within. This love is an ocean wide. はい、ということで60分間の、ボストンクルーズでした。風がね気持ちよくて、楽しい時間でございました。すぐ横の水族館、今度はこちらに行ってみたいと思います。Okay, I guess I didn't have it.
急に喋ります。これからビューボストンという展望フロアに行って、ボストンの街並みを楽しみたいと思います。こちらも、ボストンシティパスを使って、入場することができます。はい、おはようございます。最終日の朝です。今日は夜の便で、サンフランシスコに戻るんですが、それまで美術館など、ボストンを最後まで楽しみたいと思います。You could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you, you don't even notice. Should've told you straight away, you don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. And I
はい、ということで、ボストン空港に到着しました。これからサンフランシスコに帰りたいと思います。今回はニューヨークとボストン、2つの街を巡りましたが、それぞれ違う魅力があって、とても楽しい旅でした。ボストンはニューヨークからも、アクセスがよく、近いので、ぜひ旅行先の一つとして検討していただけると嬉しいです。今回はクルックさんとアメリカ観光局の GoUSA さんとのコラボでお届けしました。このような貴重な機会をいただけたのも、普段動画を見てくださっている皆さんのおかげだと思います。いつもありがとうございます。ということで、また違う旅行先で、はい、最後までご覧いただきましてありがとうございました。